cheñchet tout goude an dispac'h kwa. Homañ ar prenez-mañ oa stanket tost betek an hanter gant aer skoet en ekluson zo bet gwelet en diabarzh. Bet e oa unan da c'houto amañ. Setu ar prenez oa bihanoc'h kwa. Bon n'eo ket bet diaes da lakaat anezhi giz ma edo a-raok kwa. Peogwir eo nemet tennañ skoed da alese. Eben da c'houde ha e oa kalz diaesoc'h peogwir aze zo bet cheñchamant div wech, teir gwech. Ya, peogwir pa bet graet en ti amañ, ti Karoff, En noz eus bet graet amañ ha kalz ledanoc'h eget ar prenestr kwa. Bet, ya, betek amañ. Yoa en nor. Met da c'houde an nor zo bet stanket ha lakaet simant amañ en traoñ evit ober ar prenestr kwa. Met ar prenestr kalz ledanoc'h eget homañ kwa. Met oa ket diaes gouzout ledaner pa bet graet amañ peogwir ar palatre zo war-laez tout hein. Hennezh n'eo ket bet cheñchet, hennezh oa Setu ouezan al ledander kwa. Setu bet ar grez giz ma edo a-raok kwa. Ya. Eben n'eo ket bet diaes ivez peogwir eben oa stanket tout. Ya. Homañ. O-zeir. O-zeir n'eo ket memes ledander peogwir homañ zo kalz moanoc'h eget ar re all hein. Hag ar pevare da c'houde, setu amañ bet distanket just hein. Hag ar pevare da c'houde, Pa vez graet ti-karof hag eñgrej, amañ vez graet enor ganto ivez kwa. Met kalz ledanoc'h peogwir a deue betek amañ an nor hag mein war-laez tout a zo bet cheñchet ivez kwa. Bet lakaet ar palatre oa ket kizellet kwa hein. Setu oa diaesoc'h met en diabarzh ar palatre koad, en diabarzh eus ar palatre koad a oa ket petra al luajoù oa ket evel partout kwa. Pezh a oa 'ba ar voger a-raok oa kalz sklaeroc'h, setu 'm eus gallet ober memes ledaner eget a-raok. Hag an ar re-mañ oa en o flas. Hag amañ e oa tammig toull, setu e ouezan eus eo ar vean a-dreuz mod-se kwa. Setu bet honnezh zo bet adgraet hein. Hag hini war-laez tout zo bet adgraet ivez kwa. Met ar re oa hein, ar re zo ar re gozh kwa. Ya. Bon, Deomp pelloc'h hag ez omp en adreñv peogwir en adreñv ez eus prenecher da welet hag ar chiminaloù da c'houde en tu all c'hoazh. Er skoed giz ma lavar Deneza hein. Nemet ar familh Penfantonio, setu an dra e oa en intañvez-se 'm eus klevet hein. Femme douarière e galleg. Setu an dra zo Penfantonio, an daou du quoi. Hag amañ an nor neut d'abord n'oc'h ober kaoz. Ah ya, amañ ez eus ar palatre all hag a deu ivez da al lodenn zo bet freuc'het quoi. Mais al lodenn nevesañ ivez quoi. El al lodenn oa kentoc'h plas an ti a zo zo bet graet diwezhatoc'h kalz quoi. Setu amañ ez eus ar palatre. Hag an nor amañ, enfin fasil ha se 'm eus klevet, oa an nor evit mont war al leur quoi, kentoc'h quoi, an nor vras quoi. Peogwir eo atav an nor vras hag an nor vihan. An nor vras evit ar c'hirri hag an nor, an nor kalz bihanoc'h izeloc'h evit an dud o, o vale quoi. Bon, hag ez eomp en adreñv da vezañ tout apren. Ah ya, sellit ar c'hailhoù da gentañ. Me lavar ar c'hailhoù, peogwir me zo ganet e Oren kichen Plabenneg hein. Mais c'hwi a lavar ar c'hleuchoù amañ non? Ya, ar c'hleuchoù ya. Ha me lavar ar c'hailhoù. C'hwi lavar a dra. Drama vez lavaret adre. Adre, ah ya, adre. Ah ya, me lavar adre ivez. Ah, me lavar adre ivez, ya. Ah ya. Mais evit ar c'hleuchoù e lavaran ar c'hailhoù, hein. Hag e Vourven, oa daou vreur Treger, unan oa lesanvet Job ar C'hae, hag e vreur oa Biel an Dorgenn. Dre oa lesanoioù, quoi. Mais kentoc'h e oa lesanoioù, rara da outo ivez, muioc'h eget bremañ, hein. Ya, ya. Setu amañ bet graet alors me a lavar da, da Andrei e voger e c'hodunov ez e voger glañ amañ 'vije lavaret e voger kleuz quoi peogwir tammig kleuz eo quoi hag al lod a lavare ivez an dra 'm eus klevet gant unan da da Perwenan e-kichen an Dreger a lavare ar rañchinenn pa yoa mein 'barzh ar rañchinenn bon perak ket Hag a tud a Vro-Leon da Gastel pe da Rosko, kalz a outo zo aet da kemer tiegezhioù e C'hod-du-Nord ivez. Bet ez eus de Rousseau, de Jacob, Marie Guillou da Gleder, e vreur zo bet maer. Cabioch, Marie-Jo, Marie-Jo Cabioch zo amezorez din. Hi zo da Gastel, Marie-Jo. De maer da Gleder eus daou pe dri da outo. Setu emañ zo bet re anevezet. Setu. An dra 'm eus graet goañ paset, an, alez eus tammoù nevez ha matre welloc'h an diforc'h etre an, an traoù kozh hag an traoù nevez no, ar re n'eus ar re zo sellus pe daoulog mat no, welloc'h ket re no. Aes eus traoù nevesoc'h quoi. Bon, da c'houde amañ tout an dra zo nevez ivez, amañ ya. Amañ betek amañ. Setu do kroget da foerañ pas eus grichoù 'ba ar c'hae mod-se. Be 'ba ar c'hleuz quoi. Foerañ a ra quoi hein. Hag emañ zo nevez, nevez flamm, ene zo graet daou viz zo hein. Ah bon? Ya, hag deja e oa hiriv da mitin o deuet da c'hoant anezhañ peogwir ne vez ket gwelet ken kement kement a louzoù ya warnañ deja quoi. Ben ya. Hag e poc'h ket Non, 'mañ ket adenn. Ha louzoù skizoù mat anezho hein. Kastel gizeller all fasil. Non, non, c'hwennat 'vez ranket d'ober se da goude. C'est ça le pire. Ya, ya. Hag am eus lakaet un draf koad ivez. C'hwi lavar un draf pe er gleud? Er goued, ah ya. Ah ya, me lavar en draf. En vras war-laez tout, hein. Homañ zo en traoñ hag an div vihan, tout ar re oa stanket, am eus distanket anezho daou vloaz zo hag ar goañv paseet, ar prenestr zo bet lakaet warno quoi. Hag an nor amañ war-laez pe en traoñ, an div amañ oa stanket ivez quoi. Setu amañ 'vel ur mat, memes tra, eo bet karget evel ma 'maon bremañ quoi. Aes eus er-met pe er-met tantet douar re quoi. Ha pa vez glav, ben an dour 'za 'ba ar maner bremañ quoi. Ah emañ ar skalier bras. Ar re dabot war ar fin, pa vo evet a banne chist, hein, ar re 'nije c'hoant pignat war-laez tout, er sal 'z eus war-laez tout, hein. Ha dre ar skalier bras, etre ar guzun hag ar sal, an dud 'neus gwelet du ar skalier eno. Ya. Ar re 'nije c'hoant pignat war-laez tout, peogwir chom a ra restachoù luvachoù kozh quoi. Da ouzhpenn 500 vloaz ivez quoi. War-laez tout, war ar mogerioù, met restachoù hein. Luvachoù ruz pe melen, dienn un tammig bihan hein. Setu ul pignat hein. Met pezh a zo, ar skalier zo 'ba an tourig bihan zo aze zo moan-moan hein. Setu pep hini dro quoi. Ha perak 'peus lakaet pentur gwer war... Ya, peogwir 'm eus lakaet giz maner Keryann e Sant-Nouga peogwir moa da me 'moa c'hoant lakaat ul lodenn gwer hag ul lodenn all vleñv Ya. hag Ha perak 'peus an ABF. Oh, peogwir a blije din. E maner Keryann 'm eus gwelet memes hini, setu on aet gant Yann Berg Gwirieg da Landivicho da brenañ ben memes liv eget maner Keryann e, e Landivicho on aet da Gereney. Ya. Ya peogwir evit l'ABF, l'ABF zo an, an hini ra war-dro ar manerioù pe ar risili, hein. No lavaret din lakaat bleuñv, gwer, ruz, ruz bask un tammig, hein, pe gris. An, livachoù-se Hag e Maille 'm eus gwelet ivez memes hini, Maille ti Loïc Danguy des Déserts, hein. Ha 'm eus kavet brav ivez, bon, setu 'm eus lakaet. Ha 'vit an daoulagad me gav aes a-walc'h. Brav eo mont a ra mat gant ar... Ya, gant ar vein, ya. Pastel eo, quoi, giz ma e galleg. Ya, ya. Bon, deomp bet... Ah, em eus... Et la toiture est en bon état? Ya, souezhet on bet, peogwir eus ar krochedoù zo keur. Ha keur zo... Oh, va Doue. Ah, en toenn eus a din a zo un tra gwelloc'h eget ar c'heur mod-se quoi. Ya. Keur petra eo? Keur zo kuiv. Mil a var keur. Ya. Ha setu evel an james er sklenn bennak war an dour, non? Souezhet Met on soñjal, oh, hennezh a doen vo da d'ober. Ma vije bet une protection hein, gant les monuments historiques, 'mije adgraet tout pezh a zo divalo eo dignan tout an treuchoù quoi. Bet renevezet meur a wech, mais bon, peogwir n'on ket bet sikouret, ma 'm eus ket gallet ober. Domaj eo, peogwir mod all 'vije bet bravoc'h quoi, tout an treuchoù dignan. Hein. Bon, deomp davet ar chiminaloù, pemp chi... enfin, bet eo ar c'hwec'h da c'houto ar chiminaloù, hein. Peogwir war an tour amañ e oa unan all, chom a ra pemp da c'houto, met int brav tout pe uhel-uhel int quoi. A zo div hag a zo disheñvel-kenañ d'ar re all quoi. Hag da da park lec'h ma 'z eus gwez bihan, kistin, fav ha derv, 'vez gwelet mat. Hein. Ar chiminaloù quoi. Ya, met stanket int tout quoi. Ben, me 'm eus diskan... me 'm eus distanket va re, me an dra zo ti an amezok hein, Topan Fatonio, met Topan Fatonio 'neus prenet ar maner peogwir eo gwall troet war e familh. E familh 'neus graet ar maner ouzhpenn an dra zo da Topan Fatonio. An dra-mañ, ya, penn-mañ. Amañ 'vez gwelet mat ar chiminaloù kwa, chom a ra pemp da c'houto kwa, vank a ra unan war an tour hein. Ha memes chouch pa eo an yaouank peogwir kosaat a ran ivez e-giz ar re all. Er gamalad 'moa da Zanouga eo, kichen maner Keryann, hag edon deuet war velomoteur betek Kassel hein, ha da an hent-bras, memes chouch tav d'ar chiminaloù uhel-uhel mod-se kwa, chouch mat da c'houto. Hag pa vez sellet mat da c'houto memes tra zo div hag a zo disheñvel kwa. Un an hini zo tostoc'h, an hini zo dirak o fri eo, honnezh n'eus eizh tu. Bon, eizh tu zo kalz da outo, hein, ma 'z eoc'h e Kassel ar Roc'h-Ugu, e C'hod-du-Nord, e weloc'h zo ivez, me gav din, 12 pe 13 da outo, quoi. Met pas gant mein-dall, muioc'h gant mein-alek, quoi, mein bihan, quoi. Hag homañ zo graet gant mein-dall, mein-benerezh, quoi. Hag eben zo a-ziv, hein, zo ivez bouloù warni, pa vez sellet mat, quoi, bouloù bihan, quoi. Ha honnezh zo disheñvel ivez, un menaj a din zo 'zeus ket div evel da honnezh kwa. Ba 'ouzon ket. Met unan bennak eus lâret din memes tra homañ gant eizhtu e vefe unan all hag a zo evel kwa. Unan eus lâret din Sibiril, lod a lavar non Sibiril 'zeus ket chiminaloù mod-se kwa. 'Ouzon ket sur 'zeus ket kalz a outo hein. Da an du-se kwa. Ya ya. Mais ar re all uhel int met Met n'eo ket ken disheñvel eget an div-mañ kwa. Ya, ya. Bon, bremañ ez omp war ar c'hraou, a zo dignan ha dira. Vo ket diskenn un tamm bihan. Ya. Setu int bet distanket gant nemet da c'houde quoi. Ha pa vez sellet da hounnezh, hein, ma pa vez sellet mat, ar mendal benn ar fin pe ar benn-bennerezh ka zo an diabarzh. Ya, ha perak? Eh ben peogwir amañ eo un astenn quoi. Un tammig er greñj pe 'vezan ket petra, un tammig astenn eo amañ. Ha gwelet e vez tav ma seller mat war an tour, an tour-run, hein, dignan, justement dignan ha prenez bihan, 'vez gwelet restachoù raz. Ha eñ gave just an doenn kentoc'h quoi. Doenn an astenn quoi. Yo amañ en a-dreñv quoi. Ha digoust an dra-se, an mein-dall zo en tu all. Ya, ha raok dont amañ, ba, ba, ba egile yoa memes tra ivez quoi. Ya, ya, ya. Amañ yoa un astenn quoi. Ya, ya. Bon. Ben, lod a lavar, ya, peogwir gwelet 'vez, hein, skalieroù evit diskenn 'barzh an astenn quoi. Ya, ya. Ha lod lavar ivez yoa evit mont d'ar gare da pignañ yoa. Ya, penaos an dra déjà ba ar manerioù an anv evit an dra Latrine, ya. Lod a lavar des latrines da. Kerbional, n'eo ket sur, hein. Kerbional. Ya, ya. Lod n'eus gouloù matre smartphone, non, den ebet? Ton téléphone, marteze. Ya, me va hini... Ah, yo, gant emañ, tiens. Emañ raio, ya. E vo gwelet a tammig Anne, 'vit an aotrou mont kuit. Pa yoa dañjer 'ba. Ya. Ya, evit mont kuit quoi. Non, n'eo ket sous lod a lavare souterrain, met n'eo ket souterrain eo. Alies, peogwir lod a lavare a-wechoù des souterrains evit pakañ Rosko, pakañ maner all. Mais benn ar fin edo alies, hein. Evit an aotrou mont kuit, pa yoa dañjer. Ya, ma e benn eo quoi. Pa yoa dañjer quoi. Hag an tammig toull bihan mod-se a gave alies 'ba touez ar gouzel pe touez ya ya gwez bihan. Ah ba int gave 'ba touez ar gouzel mod-se an aotrou elle mont kuit. Ya hag an enebour a wele ket quoi. Non non. Ya, setu. Met an dra zo stanket bremañ peogwir aet bet savet an ti quoi. Ya, ya, an ti zo bet savet setu. Mais moaien deus distankañ, mais labour zo quoi, tennañ tout an dra da alese quoi. Déjà amañ me 'm eus tennet douar tout peogwir eo ar c'houchad moc'haj amañ quoi. An dra 'm eus graet gant salioù tennañ moc'haj da alese tout. Ya. Hag en a-dreñv taolit evezh eus un toull gant dour. Ya, dour 'barzh. Ya. Lod a lavar herpus, met me gav din eo ar c'hontrol-bev peogwir amañ betek-henn, betek warlene, ben non, daou vloaz zo, yoa eienennoù pad ar goañv. Setu yoa a-wechoù pad ar goañv yoa ya dour tout war ar c'hraou amañ. War ya, 20 santimetr uhelder marteze. Hag abaoe em eus lakaet un tuo evit lakaat an dour mont, mont kuit da alese dre en adreñv quoi. Ah, e vez gwelet pa vez sellet mat. Hein. Ya, ya. Bon. kentoc'h quoi. Be, ya, ya. Bet freuc'het pe kouezhet e-unan 'vezont ket gant ar gozni ivez quoi. Kouezhet. Peogwir le Penn-Fantanio pa int da kloar foenn e-kichen Kemper quoi. Bon, ben on est dit labourioù 'vez ket graet kalz peogwir savet eo maner ganto e kloar foenn ne vez ket paeañ mont 'ba an ti. Nor an ti zo bet graet fasil gant nor ar chapel quoi. Peogwir amañ e oa ivez park ar chapel en tu all da an ti nevez hein, hag bet e oa ivez park ar c'houldri en a-dreñv quoi. Ya. Ah. Ya, siminal brav. El loened ar maner zo bet freuzet met ar siminal n'eo ket bet freuzet. A-zu nevel war-laez ivez. Ya. Setu evidon-me homañ an ivraoua kwa, pa vez sellet mat da outi, peogwir neuze zo graet gant mein gros memes tra, memes tra graet moan kwa, moan moan ha brav kwa. Hag da hentu ez eus ar groc'hen Sant-Jakez, hag en tu all ganti ez eus ur bleunienn bennak, ya. Hag a mod all, bet graet ganto met kalz diwezhatoc'h, an dra zo bloavezhioù 60, graet ar chiminal gisti va zud, giz ma vez graet da poent-se, hag a diwezhatoc'h fournoù neuze kwa. Ya, ya. Mais eüruzamant n'eo ket bet freuzet da peogwir alies pa edo ar c'hiz da lakaat formika partout, edo ar c'hiz ivez tro ha tout da chiminaloù mod-se quoi. Freuzet eo tout quoi. Domaj eo hein. Ya. Kalz a oto zo bet freuzet mod-se. Hag a chom a ra ivez Santez Anna hag an dra zo mein gwenn da kañ Peogwir honnezh zo bet kavet 'ba ar pri e-kichen ar feunteun, edo 'ba ar feunteun kentoc'h kwa. Hag an dra eo peogwir ar familh Penfeunteunioù 'noa sikouret ober an iliz-veur hag ar c'hreiz-kêr. Ha pa vez sellet mat da an iliz-veur e Kassel ez eus alies mein Mosse en diabarzh. Mein gwenn? Ya, mein gwenn, ya, mein kañv. Ha mein a deue Mosse gant bigi kwa, betek Kassel kwa, da Normandi kwa. Ya, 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 setu honnezh zo engaet morse kwa. Met pase poent ober unan evel 'dare peogwir honnezh zo gwall gwall paket. Ya, ya. Ya, gwall glañv memes. Ya, ya. Oh, bremañ 'z eus tud hag a bouezañ. Ben, hennezh n'eus graet tout ar prenecher. Ah ben bremañ da ziskouez dezhañ c'hoazh. Tout ar prenecher zo bet graet gant Joël Kervé. Hennezh zo gouest ober traoù morse 'dare hein. Bon, deomp da vet ar prenecher neuze. Ah, o pak a banne. Non. Non, me zo mein kañ, kalker de kañ. Ah, du Mein, kañ. ya, mein ah, kañ. oui. A vez kavet da outi e, e iliz-veur Kastell-Paol. Hennezh zo piker mein e Lannedern. Vidon-me, enfin, pepin, enfin vidon-me, honnezh a gav an hini bravañ, quoi. Hag an div-se zo bet graet gantañ ivez. Hag bet ez eus ivez des figures coquines warni. Hag memes re zo e Kerestad. C'hwi anaver Kerestad zo e Rosko. Ya, Rosko, ya. Hag ti... Peseurt anv eo marv bremañ ivez? Derblay? Non, Derbe? Derbe, ya. Renaud Derbe, ya. Setu honnezh ar vaouez aze hag a gwaz zo ivez en tu all gant e ibil hein. An dra memes re zo e Kerestad kwa. Met mod all an du all, an hini zo trouc'hañ ur gaolenn brikoli hein, pe an hini zo c'hoari bombard hein. An dra zo bet ijinet gantañ kwa, graet gantañ kwa. Zeus ket da outo e, e Kerestad. Hennezh Joël Kerve, Lannedern, Pikermein quoi. Ya, ya. Bon.